te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua pūhara mai te piha faʻaoraraʻa rū i tāna faʻanahoraʻa ʻāpī nō te fāriʻi ia ʻoutou i te feiā maʻi, rāveʻa teie nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa ʻohipa i Pīraʻe. I te pae o te ture, ʻua faʻanuʻuhia te haʻavāraʻa o te taʻata tei haʻapohe i tōna metua vahine mā te ʻuʻumi iāna, e ʻohipa teie ʻo tei tupu i te tuhaʻa nō Taravao i te ʻāvaʻe ʻātopa 2022, ʻua faʻanuʻuhia teie haʻavāraʻa nō te ʻāvaʻe ʻātopa. Te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games e tupu mai te 18 tae atu i te 20 nō ʻēperēra i te peho nō Vairaʻe i Punaʻauia, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau nā tātou Heiva Amin, te tahi o te mau māʻona nō teie tataʻuraʻa, tā tātou ia manihini i teie pō. E ʻōmuaraʻa i teie veʻa nā tātou i te ʻāvaʻe hōʻē hau i te 4000 hiʻopoʻaraʻa tā te mau taote, te mau tūtū maʻi nō Taʻaone e fāriʻi nei i te piha faʻaoraraʻa rū, teie mahana tē taui nei te faʻanahoraʻa nō te fāriʻi ia ʻoutou hoʻi ra te feiā maʻi, rāveʻa teie nō te faʻaʻōhie i te ʻohipa a te fare maʻi, e nō te faʻaiti atoʻa mai te taime tiʻairaʻa, ʻeiaha te taʻata ʻia ʻōtaʻa noa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Davidson Bennett e ʻo Nicolas Perez. Taui te faʻanahoraʻa o te fāriʻiraʻa taʻata maʻi i te pū raveraʻa rū a te fare maʻi nō Taʻaone. ʻUa tātuhaʻahia i teie haereraʻa ʻia ʻoiʻoi te mau hiʻopoʻaraʻa e te raveraʻa maʻi, ʻia haʻapotohia te tiʻairaʻa o te taʻata e fā mai nei. ʻUa rave mātou i te tahi ʻohipa nō te raveraʻa te mau taʻata parauhia e P1. ʻOia mau te mau taʻata e maʻi rahi tō rātou, e ʻua pēpē rātou i niʻa i te purōmu. I teie nei, tē rave nei tātou i te tahi tāpura ʻohipa nō te haʻamaitaʻi ia te mau taʻata parauhia P4. Te taʻata ia e maʻi rahi tō rātou, tē fā ra, ʻia fārerei rātou i te tahi taote nō te hoʻi ʻoiʻoi atu i tō rātou mau ʻutuāfare. Taiʻohia, 169 rahiraʻa taote, tuati maʻi, e te mau tauturu tuati maʻi, i faʻataʻahia i roto i teie nei faʻanahoraʻa. E 900 rahiraʻa taʻata teie e fāriʻihia nei i te ʻāvaʻe, i roto i te mau pupu rapaʻauraʻa, tē vai atoʻa nei te tahi mau tiʻa nō te fāfā haere i te mau maʻi e tae mai nei, hiʻopoʻa fārerei nō te faʻaʻōhieraʻa ia te tereraʻa ʻohipa, ʻia haʻapotohia i te tiʻairaʻa. ʻOia mau, e faʻanahoraʻa ʻāpī teie, ʻia fāriʻi maitaʻi ia te mau taʻata e tiʻai nei rātou te fā, ʻia haere terā mau taʻata parauhia atu médiateur, e fārerei iā ʻoe, e parauparau, nō te mea te fā, ʻia fā ʻāpī ia te raveraʻa o te mau taʻata maʻi, ʻia parauparau mātou iā rātou. 52,000 rahiraʻa feiā maʻi i tāpurahia i roto i teie nei pū raveraʻa rū nō Taʻaone aʻera i te matahiti hōʻē. E riro ā te tahi mau rāveʻa i te ravehia nō te faʻaʻōhieraʻa, te fāriʻiraʻa, e te faʻaʻoiʻoiraʻa ia i te mau faʻanahoraʻa ʻohipa a te fare maʻi nō Taʻaone. Te tahi parau peʻapeʻa nā tātou, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Jean-Paul Barral tāne i teie mahana nei i roto i te 81raʻa o tōna matahiti, e parau ʻo tei faʻaarahia e tōna nei ʻutuāfare, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻua riro na ʻo Barral tāne ei mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Faʻaʻā, taʻata ʻo tei ʻite atoʻahia i roto i te pupu poritita ia Mana te Nūnaʻa, ʻua riro atoʻa ʻoia ei ʻorometua e raʻatira fare haʻapiʻiraʻa, peretiteni tahito atoʻa nō te tōmite faʻatere i te fare rata, e nō Tino TV nei, e tupu te hōʻē ʻāruʻi fāriʻiraʻa ananahi, mahana maha, mai te hora 6 tae atu i te hora 7 i te pū Minshu i ʻArue, e ʻua faʻataʻahia te ʻōroʻa hunaraʻa nā tōna noa ʻutuāfare fētiʻi. Nā niʻa te iʻoa o te faʻatere e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa Tino TV, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te tāmahanahana i te ʻutuāfare ʻati. Haere mai tātou i te tiripuna haʻavāraʻa hara rahi, ʻua iritihia te haʻavāraʻa o te taʻata tei ʻuʻumi pohe roa i tōna iho metua vahine, ʻohipa ʻo tei tupu i te 9 nō ʻātopa 2022, i te poʻipoʻi ʻua hoʻi mai te haʻavā i niʻa i te huru e te oraraʻa o teie tamaiti e tōna metua vahine, Tauhiti Tauniua Musan, Atena Milcam te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa tāmata nā mua roa i te faʻaihu, e i muri mai, ʻuʻumi pohe roa atu ai tōna metua vahine, 78 matahiti tōna i taua taime ra. Nō te mahana haʻavāraʻa mātāmua tei tupu i te poʻipoʻi, ʻua faʻaʻite te tamaiti i mua i te tiripuna i tōna here fāito ʻore i tōna metua vahine. Tē tātarahapa nei rā ʻoia inaha, ʻaita ʻoia i hōroʻa i te taʻatoʻaraʻa o tōna taime i tōna metua vahine, e noa atu ā ia ē, nāna i haʻapaʻo i te mau mahana atoʻa. Terā rā, ʻua hoʻi mai te tiripuna i niʻa i tōna tiʻaraʻa taʻata paʻiʻā, tāna i faʻaʻite i te 25raʻa o tōna matahiti, e te mau peʻapeʻa ʻutuāfare tei tupu i rotopū iāna, e piti o tōna mau taeaʻe. ʻUa pūpū teie taʻata i tōna ora nō te haʻapaʻo i tōna māmā. ʻUa parau au i rauʻe ra i tōna haʻapoheraʻa tōna māmā, mai te mea rā, ʻua ʻōnohi atoʻa ʻoia iāna. ʻAita vau e taʻa maitaʻi ra, e aha te oraraʻa tāna e manaʻo nōna. Hōʻē taote mānava nō Farāni tei hōroʻa atoʻa i tāna hiʻopoʻaraʻa mātāmua i niʻa i te huru e te oraraʻa o teie tamaiti, 51 matahiti i teie mahana. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, ʻaita tō te taʻata i maʻi mānava, tei nehenehe e haʻafifi i tōna manaʻo. ʻAita atoʻa tōna e upoʻo ʻino. Pēneiaʻe rā, e maʻi moʻehia tōna hīroʻa i te tahi taime. ʻAita tōna manaʻo i tae nō te haʻapeʻapeʻa i te tahi atu taʻata, hau roa atu, e tāpaʻo atoʻa paha tōna nō te maʻi hipa roto. Terā rā, ʻua haʻapae roa teie taote i te manaʻo ē, nā te ʻaravī i tūraʻi i te taʻata ʻia rave i te ʻohipa ʻino. Et ce qui est important, c'est de pouvoir expliquer la souffrance de ces enfants. Te faufaʻa atoʻa, ʻia faʻatiʻahia te hepohepo o te mau tamariʻi, mai teie tamaiti tāʻu e tiʻa nei, eʻita ʻoia e ʻite, ʻaore rā, e paraparau faʻahou i tōna māmā, ʻia ʻitehia tōna māuiui. Varavara teie ʻohipa ʻino i te tupu, e mea varavara roa atu i te ʻite ē nā te hōʻē tamaiti i haʻapohe i tōna iho metua vahine. Rahi roa atu te māuiui o te taʻata tāʻu e pāruru nei, i te mea ē, ʻua moʻe tōna metua vahine, e nā tōna iho tuaʻane i haʻapohe. Il a perdu sa mère, tuée des mains de son frère. Te fare tāpeʻaraʻa haʻapaʻo pohe, te utuʻa e riro i topa mai i teie taʻata. Terā ē nō te tahi fifi taʻa ʻē, ʻua faʻaoti te tiripuna e faʻanuʻu i te haʻavāraʻa i te ʻāvaʻe ʻātopa i mua nei. Hiʻo mai na tātou te parau nō te huru o te reva i teie mahana nei, ʻua ʻite, ʻua faʻaroʻo atu paha ʻoutou mai inapō nei, ʻua haruru te pātiri, ʻua hoʻa te uira, topa mai te ua, tei roto tātou, tō Niʻa Mataʻi, tō Tuhaʻa Pae, tō Tuamotu, e moti atu i Matuitama, ʻua tuʻuhia tātou i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpua tau nō te vero ua, paʻea te tahi ʻoire o tei faʻaruru i te pūai o te ua, ʻua fārerei roa atu tō mātou nā pāpaʻi veʻa Mataihoraʻa ʻo Laure Philibert i te huiraʻatira nō te tuhaʻa nō Vaitupa, ʻa hiʻo mai. Tei te aroā nohoraʻa tātou nō Vaitupa, e fare metua teie nō Daniel, e teie tā te vaipuʻe i faʻatupu nei i te mahana māʻara. Teie e tāmāhia nei teie ʻutuāfare. Tātara i te vari paruparu, tāmā atoʻa rā i te mau tauihaʻa. Tē nehenehe e faʻaʻinomi te reira, ā? Mea nāhea. Tē tīaʻi noa ʻoe, tīaʻi noa ʻoe. Ā? Obligé, parce que parau rātou, ʻoia faʻaau te tahi mau taʻata, ā, mea fifi atoʻa, ā? Mea rahi te haʻa, vau rari roa, vau frigo, i te haere faʻahou, machine à laver, après, vau faʻaea mātou, ʻaita e pape, ʻaita e pape, ʻaita e pape, teie nei vau lâcher-hia, mea miti noa, i te mea pūai pression, nō haere tāmā, il faut mea teuto, ā. Tātara i te tumu rāʻau, hiʻo atoʻa rā, nāhea rā nō teie ʻēʻa turu, te mau rāveʻa a te fenua e tā te ʻoire, mai roto atu ia i te mau faʻehau pohe auahi, ʻua ineine. Tē vai ra hoʻi te mau tahi ʻāriʻi, nā vai mātou nei te pāruru te roa e mea nā te huiraʻatira. ʻUa maʻiri roa ana te mau tahi ʻaita nā vai, i ani mātou i te tāpaʻo ʻoire, i te tāvana, nāna terā tuhaʻa, haʻatae mai tō te pae nō te fenua. Te tupu hopeʻaraʻa te vaipuʻe i Vaitupa nei, ʻāvaʻe Tetepa, matahiti 2010. Terā e au te pū hiʻopoʻaraʻa reva tei raro aʻe noa tātou i tō Niʻa Mataʻi i te faʻaararaʻa ʻūpua tau nō te vero ua, ʻāreʻa rā te toeʻa o te mau taʻamotu ʻua tuʻuhia i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa, i Raro Mataʻi i te faʻaarahia ra te vero uira, hōʻē ā atoʻa i Tuamotu Rōpū, ʻApatoʻa e ʻApatoʻerau, i Rapa nō te ua e te mataʻi pūai, e te uira atoʻa i, te vero uira atoʻa i Matuitama ʻApatoʻerau, tāpaʻo teie tē ō nei tātou i roto i te tautoʻetoʻe o tā Angelo Yikenchoi, nō te pū hiʻopoʻaraʻa reva i haʻapāpū ia Mataihoraʻa ʻo Laure Philibert, teie mai rā tōna manaʻo hurihia mai e Heimanu Manutahi. Cette accalmie, elle est temporaire. Donc on s'attend de nouveau à une dégradation pour la journée de jeudi. Donc toujours des averses, des grains orageux qui vont se Parau mau, ua ua maitaʻi i te tino o te fenua nō Tahiti nei. Marū riʻi mai teie mahana, ananahi e ua faʻahou. I te tuhaʻa nō Totaiete nei, e te tahuraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, e ua ʻeiaha ra mai te hepetoma i haerehia mai e tātou. Terā, e ʻaita te uira e ʻōpani i te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, nō te maharaʻa o te taime, e tupu te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games i teie hopeʻa hepetoma, toru mahana tataʻuraʻa i te peho nō Vairaʻe i Punaʻauia, i reira hau i te 336 e ʻāmui atu nō te faʻatitoraʻa, rotopū ia rātou, 10 mau māʻona nō te ara mai. Teie mai rā te mau tātararaʻa a Rarahau Mahaʻa Cheong, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Liora Bunick e ʻo Désiré Teivao. Tūʻaro teie tei tui te roʻo i te fenua nei e i te ara, inaha nō teie noa tataʻuraʻa, hau i te 500 taʻata tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa, e piri i te 300 māʻona o tei tāpeʻahia mai, ʻua riro te reira ei teʻoteʻoraʻa rahi nō te tōmite taurua. I teie matahiti, rave rahi tō rāpae tei tae mai, nō te fenua Marite mai e nō te fenua Itāria atoʻa, ʻo vau nei tei ʻāpeʻehia vau e nā māʻona vahine e piti nō te fenua Farāni mai, tē ʻitehia ra nō teie matahiti, e faʻanahoraʻa faʻahiahia roa. ʻUa rau te mau tūʻaro i faʻaōhia i roto i teie tataʻuraʻa, mai te teʻa, te amoraʻa tāpau e te vai atu ra, e nehenehe e parau ʻua ineine te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona, mai iā Storm. Hiti mahuta roa vau i te ʻiteraʻa ē, ʻo vau tei matara mai i roto i te mau faʻaineineraʻa. ʻUa faʻataime vau te tūʻaro hōʻē matahiti te maoro, e ʻere i te mea ʻōhie nō te hoʻi faʻahou mai i roto i te tataʻuraʻa. Inaha vetahi mau tamāhine tē tāmau noa ra i te faʻaineine ia rātou. I te hopeʻaraʻa, ʻoaʻoa maitaʻi vau. Tei pāpū, eʻita te mau ʻaito nō te fenua nei e faʻaherehere noa aʻe i te mau ʻaito nō rāpae mai, tiʻaturi rahi i niʻa i tā rātou faʻaineineraʻa, i te pae ānei nō te tino e te feruriraʻa. ʻUa ineine mātou, e maitaʻi mātou i te parauhia, faʻaitoito anaʻe. E toru mahana i faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa Battle Games, ʻaita te feiā mātaʻitaʻi i haʻamoʻehia, inaha tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa tei faʻaineinehia nō ʻoutou, nō reira ʻeiaha e haʻamoʻe i tō ʻoutou tiaʻa e tō ʻoutou ʻahu tūʻaro. Terā e te tahi o te mau māʻona o tei tataʻu atu i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou ʻia manihini nō teie pō, Heiva Amin, māʻona teie, ʻia ora na Heiva. ʻIa ora na Vaitiare. Māuruuru tāpaparaʻa mai tā tāua nei veʻa. ʻUa ineine ānei ʻoe i roto i teie tataʻuraʻa Polynesian Battle Games? E, nehenehe parau ē, ʻua ineine vau, ē. ʻUa faʻaineine vau i piti ʻāvaʻe teie nei, ē. E pauroa te mahana, ʻua haere vau i te poʻipoʻi, ē. E rave terā faʻaineineraʻa tūʻaro. E ʻere mea ʻōhie, ē, nō te mea e faʻaruʻe ʻoe tā ʻoe ʻutuāfare i te poʻipoʻi roa, ē. E terā, e tāmata haere te ʻītere teie matahiti, ē? E tāmata haere te ʻītere teie matahiti, ē. Tē vai ra atoʻa te mau taʻata, tē haere mai nō te fenua ʻē, ē. E fenua Farāni, fenua Marite. ʻUa mātau ʻoe ia rātou, te mau taʻata nō te ara mai? Te tahi mau taʻata ē, tē vai ra te mau taʻata ē, ʻa tahi ra rātou i haere mai, ē, ʻaita e mātau, ē. Terā te fā atoʻa nō te tataʻuraʻa, e haere ʻoe tāpito ia rātou, ē, e ʻite e aha tā ʻoe e pūai, ē. Mea tītauhia ʻia pāutuutu maitaʻi te tino? E, mea terā rā, ʻia hiʻo noa te tino, ē, tē vai ra atoʻa te feruriraʻa. E te pūai. E te pūairaʻa, e, terā. Teie nei, ʻia hiʻo ʻoe i teie matahiti, e aha mau nā te vāhi ʻāpī ʻia faʻaauhia te mau matahiti maʻiri aʻe nei? I teie matahiti, tē vai ra te tūʻaro teʻa, e parau ia terā nā roto i te reo farāni tir à l'arc, e mea ʻāpī terā, ʻaita vau e rave terā tūʻaro, e tāmata mātou i ʻō Parc Vairaʻi, e ʻite ia mātou e nāhea mātou e rave terā. Teie nei, ʻia hiʻo tāua e toru mahana teie, te roaraʻa o teie tataʻuraʻa, tītauhia ʻoutou e faʻaʻite tō ʻoutou ʻaravihi, tāpaʻo hoʻi ia, mea haʻapaʻo maitaʻi hoʻi ia ʻoutou te parau nō te māʻa, tāmāʻa anaʻe? E, nehenehe parau e haʻapaʻo maitaʻi e aha tā ʻoe e ʻamu, nō te mea faʻaineine nei ʻoe, ʻeiaha ʻoe e haʻapaʻo noa ʻoe te tūraʻiraʻa te ʻauri, haʻapaʻo atoʻa ʻoe e aha tā ʻoe e ʻamu, ʻeiaha rahi roa te ʻamu, te mau māʻa hinu, te mau tihota. E aha tā ʻoe e ʻamu, tātara mai na. I te poʻipoʻi, ʻamu vau te huru moa, te faraoa, te ʻavatea, te ʻaiʻa, te mau māʻa hotu. E, mau māʻa hotu, te reira. Nō te mea e faufaʻa roa terā māʻa nō te tino. Teie nei Heiva, tātara mai na ʻoe teie faʻanahoraʻa, nehenehe ānei te huiraʻatira e haere mātaʻitaʻi? E nehenehe te huiraʻatira e haere mai mātaʻitaʻi. E nehenehe atoʻa rātou e hoʻo te tīteti nā muri ia Polynesian Battle Game, i ʻō i Facebook. ʻAore rā, e haere mai rātou i te pū Parc Vairaʻi, e hoʻo atoʻa te tīteti i ʻō. Te ora mea tāmoni hoʻi e haere hiʻo na te feiā ponapona i roto i te faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua, e aha tā ʻoe e tīaʻi ra mai roto mai te faʻanahoraʻa? E faʻaʻite tā te nūnaʻa terā tūʻaro, e ʻere mea ʻāpī terā tūʻaro, terā rā, mea rahi atoʻa te mau māʻona e rave terā tūʻaro, e ʻaita e hinaʻaro parau ia rātou e haere mai, haere mai e pāruru ia rātou, haere mai e tauturu ia rātou, tē vai ra te mau taʻata tē haere mai nei nō te mau motu, e terā noa tāʻu turu. Āfea haʻamata e hora aha haʻamata? E haʻamata i te hora 7, e tae noa atu i te hora 4, hora 5. 300 rahiraʻa ʻoutou, e? E 340 māʻona. ʻAita nā vai. Mea rahi terā. Mea rahi terā. Māuruuru maitaʻi Heiva Amin, tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa e ʻāfaʻiraʻa mai teie mau pāhonoraʻa. E fārerei paha tātou i roto i te faʻanahoraʻa Polynesian Battle Games. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ia ʻoe. Terā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō. Te parau o Patrick Kapolsini, peretiteni tahito teie o tā tātou fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, tei haʻafaufaʻahia i teie pō, nā niʻa hoʻi ia i tā tātou nei ʻāfata teata a Tino TV. Muri noa mai te veʻa nā roto i te reo farāni i te ārea nō te hora 7:20 miniti. Mea nā roto i te reo farāni tei faʻanahoraʻa, rautihia mai e tō mātou hoa ia Mike Leral, e faʻatiʻa mai ʻo Patrick Kapolsini te pūʻohuraʻa o nā matahiti e vaʻu tāna i amo mai, nō te faʻatere i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.